Yeah, Heart Healers, Heart Healers. Le ingoma iyinkuthazo ngakumbi kwabantu abangosisi nolutsha olusakhulayo. Ize niphephe, 'cause life iyingozi kweli xesha langoku, kweli xesha langoku, xesha langoku. Uphalele, uphalele, moshakele. Heart Healers. Ubomi bakhe bumoshakele, akazange amamele, akazange amamele. Uphalele, uphalele, ubomi bakhe bumoshakele, akazange amamele, akazange amamele. Uphalele, uphalele. Everyday emhlabeni esi zinto ziyenzeka, kwaye qho xa ndiwacinga la manyala ndiyatyeka. Le nto iba sisiqhelo endayibona eqhubekeka. Nomntana una-15 ukhonze fake mission, ingumntana olungileyo, ofundileyo, ene-vision, imbeko ibingako, enomolo ebantwini. Watshintshwa tshomi zakhe zayomfaka ejoyintini, enganxili umntana abantu. Jonge xa ke abazali bemncamile, nasebusuku akalali, ubhizi ufuna indoda azokwazi uxhwitha imali. Ekubeni exuthile, jonga ishiye emakeni, ngokubomi bakhe bumoshakele, wonakele. Yazi mfethu, lo mntana kuba lapha esibangweni emhle nentlonipho, wazimosha esihlangalaleni. Xa umjongile bumbandakanya nasecaweni. Waphalala umntana bantu, ehambelala emizini, waphuma engene esimokolweni, simoshe sifake engxakini, phuma engene edora nginse ngene ngene empilweni ezikrweli kwasakwasa, ungenile ejubeni jubeni ntsangweni a-a nasemtshoveni. Xa umjongile selingasinguye ebusweni, engunonceba ezenzela emadodeni. HIV sele ingenile nasemzimbeni. Owunkulunkulu alenza icebo, mthathe emhlabeni. Ayo, yintombi entle leni, igama layo nguZimkitha. Ntombi xa isela ayikwazi ukuzilimita, yokuthe kusenjalo esikolweni thini iyayeka, ezikoneni, emathaveni intombi iyafumaneka. Zintsuku zimbalwa intombazana imithile, buya emva ekhaya kunozala izithobile, ithi izinto ebisenza bona zenzekile. Tshom zimshiyile, shem zimlahlekisilayo, bomi bakhe bonakele, buphalele, bonzake zintsha basakhe zinyukele, zimvale lengayazi into yokuba yena uyosamithe, bomi bakhe bu-fucked up ngoku ingazikachithe. Ubomi bakhe bumoshakele, akazange amamele, akazange amamele. Uphalele, uphalele, ubomi bakhe bumoshakele, akazange amamele, akazange amamele. Uphalele, uphalele. Yintombi entle nomgidi ethandekayo esitshatweni, uve naxa ithetha amanyophelele enkonzweni. But ke usathana intombi wayirhuqela esokweni. Lo mntana waphulaphula, wadlala uspina ecaweni, phulukana nesimilo, phendula imisa esikolweni, ecetyiswa ngumamakhe: "Mntanam, uphume esiporweni." Hayi, ngokusumncamile, akakho right engqondweni, usitoti ngamandla, ihambe sibimbiza ezizweni. Wathakathwa ke ngabanye ngokutya emigqomeni, hlaze ikhaya lakhe xhaphake egqitha ezingomeni. Bhaqo lo mntana neplasi iqume empokothweni, ulixhoba lepolisa, ntombazana etrongweni. Nankumenzeko namo ndikhe ndiphosa amazwi, zothi qaba nje ndikhe ndithethe ngale nzwakazi. Khuliswe ngumalume, ehlalisana nomakazi, lume ngufisherman espani, edila ngentlanzi. Lahlekisiwe zitshomi lo mntana ebomini, zaqala ngokuthi betho thengiswe Red Mountain, ekubeni ethandana namadoda emazweni. Lifikile ixesha loba makusendelwe ekufeni. Bomi balo mntana bhuta sebuya ndikhathaza, nombe bitukutuku in these days iyangcambaza, bemkhwaza, bemthiya amagama ingunondatshaza. Mzimba namhlanje ubolile mfethu, ugcwele yikwasa. Ubomi bakhe bumoshakele. Yeah.